Care vrea să facă pălbătic în apă. Dacă am scăpat telefonul, aveți grijă de voi, care știți să notați. Mama. De la poesía, hemos comentado que la poesía es sonido, viene del grito, del tañido, del rasgado, ¿eh? Y por tanto es un ars musical, lleno de ritmo y de condiciones musicales, y vamos a proceder directamente haciendo una gradación y buscando en el tema que nos ocupa de lo femenino y sus oscuridades, lo femenino y su sombra, que es el tema que nos ha reunido, empezaremos, digamos, de lo más duro, ¿no? A lo más alegre, y después nos permitiremos una conexión con una conocida mediterránea, que será el final de la función. Y pasaremos a bailar y a poner música y a tomarnos un vinito, que es lo que más ganas tenemos después de la actuación. En fin, os presento aquí al maestro Pera García, que es un maestro absoluto y además es mi maestro de piano. O sea, doblemente maestro, sí, sí. O triplemente maestro. Por el tamaño. Mío, no suyo. Además de maestro amigo, y compañero de algunas fatigas, y estuvo presente en el segundo seminario de Arte y Psicología Profunda, musicando la obra de teatro que ahí se representó. Para la ocasión nos va a presentar en primer lugar a Anne Sexton. Esta es americana. Esta es americana. Era. Parte de la vida en barrios ricos de Boston. Se habla de ella como una de las protagonistas y una de las iniciadoras de la lírica confesional. Una sinceridad a la hora de acometer subjetividad y la propia angustia, descrita de modo descarnado desde su primer libro de poemas, que se llama Al manicomio y casi de vuelta, 1960, que la propulsó inmediatamente a la fama. En este sentido, el malditismo de ella está prácticamente ausente. Si por malditismo se entiende aquellos que no fueron famosos en vida, ella inicia directamente con el manicomio y el éxito. Tenía 32 años y ya había tenido tiempo de sufrir varios descalabros psíquicos, de ser internada y de enfrentarse con los traumas del pasado. Tuvo dos hijas, Linda Gray, 1953, y Joyce Sexton, 1955. Después del primer parto de esta mujer, aparece el primer desequilibrio,
una depresión postparto que en ese entonces no es bien comprendida por nadie y es tratada de forma durísima con psicofármacos y algún que otro electroshock. Ella no había salido de la depresión primera, postparto, cuando queda embarazada y tiene a su segunda hija. La segunda hija viene seguida de una nueva entrada en la depresión postparto. Y en ese momento le quitan a sus hijas. Esta mujer perdió a las hijas y fueron llevadas con los abuelos paternos. Gana el Pulitzer en 1967 por Lie or Die, Vive o Muere. El 4 de octubre de 1974, tiene entonces 45 años, Anne Sexton almuerza, como siempre, con Maxime Cumin para revisar las galeradas del manuscrito de Sexton de Awful Rowing Toward God, El horrible remar hacia Dios, que debía publicarse en marzo de 1975. Al volver a casa, se pone el abrigo de pieles de su madre, se toma una botella de vodka, unos cuantos barbitúricos, se conduce hacia el lugar donde tenía su coche, en el garaje, cierra el garaje, enciende la música y el coche y se suicida. A 4. Estamos aquí mirando revolar las hojas amarillas, agitarse en la lluvia de invierno, caer planas y lavadas, y pienso sobre todo en los 3 otoños que no viviste aquí. Decían que no te volvería a tener. Te voy a decir lo que nunca comprenderás realmente. Todas las hipótesis médicas que explicaron mi cerebro nunca serán tan verdaderas como estas hojas caídas que se abandonan. Yo, que elegí 2 veces matarme a mí misma, te nombré por tu mote en los meses de lloriqueo cuando viniste al mundo, hasta que una fiebre resolló en tu cuello y yo, como una pantomima, gesticulé sobre tu cabeza. Ángeles malvados me hablaron. La culpa, les oí decir, era mía. Chismorreaban como brujas verdes en mi cabeza. Dejaban gotear el sino como un grifo averiado, como si el sino hubiera fluido de mi vientre a tu cuna, una vieja hipoteca que tengo que asumir. La muerte fue más simple de lo que yo había pensado. El día en que la vida te creó sana y salva, dejé que las brujas se llevaran mi alma culpable. Fingí estar muerta hasta que los hombres blancos me sacaron el veneno, me entregaron sin brazos y lavada al follón de los altavoces y la cama eléctrica. Tuve que reírme cuando vi los grilletes reservados en este hotel. Hoy las hojas amarillas pasan en revuelo. ¿Me preguntas a dónde van? Digo que el hoy cree en sí mismo. Si no, se caería al suelo. Thank you.
Dios especial al que consultar, o si lo hay, ¿por qué te dejé crecer en otro lugar? Tú no reconociste mi voz cuando volví de visita. Todos los superlativos del árbol blanco de mañana y la rama de muérdago no te van a recompensar las vacaciones que te has perdido. Cuando no me amaba a mí misma, visité tus caminos espalados, sostuviste mi guante. Después cayó nueva nieve. Me enviaron cartas con noticias sobre ti e hice mocasines que nunca me pondría. Cuando me puse bastante bien para tolerarme a mí misma, viví con mi madre. Demasiado tarde para vivir con tu madre, dijeron las brujas. Pero no me fui. En vez de eso, hice pintar mi retrato. Ya medio fuera del manicomio, me fui a casa de mi madre en Gloucester, Massachusetts. Y así fue como me agarré a ella. Y así es como la perdí. No puedo perdonarte tu suicidio, dijo mi madre. Y nunca lo pudo. En vez de eso, hizo pintar mi retrato. Se arquearon sobre la hierba de la orilla. Hablamos de la sequía, mientras el campo agostado por la sal volvió a ser fértil. Para que el tiempo pasara, intenté cortar el césped y por la mañana hice pintar mi retrato. Mantuve mi sonrisa en su lugar hasta que tomó forma. Una vez te envié un dibujo de un conejo y una postal con el motivo número uno, como si fuera normal ser una madre y haberse ido. Colgaron mi retrato en la fría luz del norte, como modelo para que permaneciera bien. Solo mi madre se puso enferma, se alejó de mí, como si la muerte fuera a atraparla, como si la muerte se traspasara a ella, como si mi morir hubiese mordido dentro de ella. En agosto tenías tú 2 años, pero yo medía mis días con duda. A primeros de septiembre ella me miró y dijo que yo le había dado cáncer. Extrajeron sus dulces colinas y yo todavía no podía responder. En aquel invierno casi volvió del estéril séquito de médicos el crucero de mar revuelto de los rayos X de la aritmética mareante de las células, cirugía incompleta, el brazo gordo, la mala prognosis, oí decir a ellos. Durante las galernas hizo pintar su propio retrato, un espejo como una cueva colgado en la pared al sur, la misma sonrisa, la misma silueta, y te parecías a mí, no familiarizada con mi cara, tú la llevabas, pero finalmente tú eras mía. Pasé el invierno en Boston, recién casada, sin niños, ninguna dulzura restante con brujas a mi lado. Perdí tu primera infancia. Intenté un segundo suicidio. Probé el hotel cerrado un segundo año. En abril, el tonto, me la pegaste. Nos reímos y eso fue bueno. Thank you.
artista nos ha captado en el momento crucial. Sonreímos en nuestro lienzo familiar antes de escoger como previsto caminos distintos. La seca piel roja de zorra estaba hecha para arder. Yo corrompo en la pared mi propio Dorian Gray. Y esto era la cueva del espejo, esa mujer doble que mira fija a sí misma, como si estuviera petrificada en el tiempo. Dos damas sentadas en sillones umbríos. Tú has besado a tu abuela y ella lloró. No podía tenerte excepto los fines de semana. Venías cada vez apretando el dibujo de un conejo que te había enviado. Por última vez saco tus cosas. Nos tocamos por costumbre. En la primera visita me preguntaste mi nombre. Ahora te quedas para siempre. Olvidaré que nos topamos al pasarnos de largo, como marionetas en las cuerdas. No era lo mismo que amor al que los fines de semana nos acogiera. Te arañas la rodilla, aprendes mi nombre tambaleándote por la acera, llamando y llorando. Me llamas madre y yo recuerdo de nuevo a mi madre, que en algún lugar del Gran Boston se está muriendo. Recuerdo que te nombramos Joyce para que pudiéramos llamarte Joy. Viniste aquella primera vez como un huésped tímido, totalmente tapada y húmeda, y extraña mi pesado pecho. Te necesitaba. No quería ningún niño, solo una niña, una pequeña ratonita de leche de una niña, ya querida, ya ruidosa en la casa de su yo. Te llamamos Joy. Yo, que no estaba totalmente segura de lo que era ser una niña, necesitaba otra vida, otra imagen para recordarte. Y eso fue mi culpa mayor. Tú no podías mejorarla, no podías suavizarla. Te hice para encontrarme. Casi autobiográfica, La campana de cristal, relatos y ensayos, también como Sexton, poeta llamada confesional. Se casó con el escritor Ted Hughes, el cual editó su obra Tras la muerte. Hija de Otto, profesor universitario y entomólogo afamado, que muere en 1940 por una diabetes de la que no quiso tratarse a la edad de 55 años, tras la amputación de una pierna y una fulminante embolia pulmonar. La madre, Aurelia, sacrificada por su esposo, no llora y sigue adelante, reprochada por su hija perfecta. Escribe, pinta, saca matrículas de honor, toca el piano, etcétera. Entonces empieza unos diarios que seguiría hasta su muerte. Se ve con una condición como mujer aprisionada. Mi gran tragedia es haber nacido mujer, dice, siempre oscilando entre la mujer sumisa que había sido la madre y la radical feminista que quería y creía ser. Estudió en el Smith College, donde ya en el primer curso tiene su debut en el tema del suicidio, con su primer intento. Esto lo cuenta en La campana de cristal,
esa novela casi autobiográfica, fue tratada con electroshocks y acabó mostrando mejoría y graduándose en 1955. Obtuvo una beca Fulbright que permite estudiar o colaborar con alguna universidad extranjera y fue a Cambridge, donde continuó con las poesías. Allí conoció al poeta inglés Ted Hughes. Se casaron en 1956. Obsérvese la velocidad. Fueron a Estados Unidos y Plath comenzó a dar clases entre 1957 y 1959. Allí vio a su marido apuesto, coqueteando con una estudiante y su frágil mundo se vino abajo. Trasladó a Boston, donde Plath asiste a seminarios con Robert Lowell, donde también participaba Anne Sexton. En ese periodo el matrimonio conoció a Merwin, que apreciaba su trabajo. Al quedarse Plath embarazada, fueron a Inglaterra. Vivieron primero en Londres, luego en Northolton, pequeño pueblo de Devon. Primera recopilación de poesía, El Coloso, en 1960. En Inglaterra. En 1961 sufre un aborto. Empieza psicoanálisis muy duro sobre el tema de revivir problemas con la madre. Volvieron los problemas matrimoniales y antes del segundo año de su primer hijo se separaron tras una aventura de Hughes con la poeta Asia Newell. Plath vuelve a Londres con sus dos hijos, Frieda y Nicholas. Alquila un piso donde había vivido Yates. Eso fue interpretado por ella como un buen presagio. Los dos años, 1962 y 1963, son duros. El 11 de febrero de 1963, enferma y sin dinero, Plath se suicida con gas, asfixiándose. Su hijo Nicholas, taciturno profesor de ciencias del mar en la Universidad de Alaska Fairbanks, maníaco, depresivo, soltero y sin hijos, se ahorcó en 2009 en su casa de Alaska. Frieda, su otra hija, excelente escritora y columnista de prensa británica, subsiste a pesar de los tratamientos depresivos, anorexia y esclerosis múltiple. ¿En qué año se suicidó, Silvio? Tenía 31 años. O sea, todo lo que hace en 31 años no tiene explicación. Dígame esto. Todo el ayer se pudre en el pantano de mi cabeza y no me acordaría de ti más que si, por un fenómeno inexplicable, como el embarazo o el estreñimiento, sintiera un espasmo en el estómago, o si el dolor proviniera de un sueño infrecuente como una luna de queso, o resultara de alguna comida nutritiva como los pétalos de violeta, por cosas así. Y en unos cuantos fatales metros de césped, en unos cuantos cielos y en las cimas de los árboles.
porque un futuro se perdió ayer, tan simple e irreparablemente como una pelota de tenis en la oscuridad. Y tibia, tengo un brazo colgando para acariciar los bordes pulidos de la piedra, calentada por el sol, y sentir sus curvas suaves. Despide un calor, una calidez tan intensa y agradable, que me parece como si fuera un cuerpo humano. Es un calor muy intenso, que atraviesa la tela del bañador y se propaga por todo mi cuerpo mientras siento el dolor de los pechos contra la piedra dura y lisa. Un viento salino y húmedo sopla desordenándome el pelo, y en su espesor centellean los destellos azules del mar. El sol penetra en cada uno de mis poros y sacia todas mis fibras famélicas con una inmensa paz dorada. Tendida sobre la roca, con el cuerpo tenso al principio, luego relajado, he sentido que el sol me violaba dulcemente sobre aquel altar y que me llenaba del calor del dios impersonal y colosal de la naturaleza. Cálido y perverso era el cuerpo de mi amor debajo del mío, y el tacto de su carne esculpida era incomparable, ni blando, ni mullido, ni sudoroso, sino seco, duro, suave, limpio y puro. Y yo estaba encima, blanca como el marfil, porque había sido bañada por el mar, lavada, bautizada, purificada, y el sol me había secado dejándome limpia y tersa, como las algas quebradizas, crispadas e impregnadas de un intenso olor, como las piedras erosionadas, pulidas, redondeadas, limpias, como la brisa acre y salina, así era el cuerpo de mi amado. Bastó este sacrificio orgiástico en el altar de la roca y el sol para que yo resurgiera resplandeciente, limpia, de los siglos de amor, saciada del fuego devorador, de su deseo despreocupado y eterno. Siento tan segura de la carta que mandé. En realidad, no me siento nada segura. Porque, ¿no sentí yo al responder con un silencio comprensivo? ¿No soy yo culpable de dejar a un chico consumirse en el odio a sí mismo? Sin embargo, ¿acaso no se debe esto, como siempre, al hecho de que el mundo es de los hombres? Porque incluso cuando un hombre decide ser promiscuo, puede seguir tapándose la nariz ante la promiscuidad para mantener las formas, puede seguir pidiéndole a la mujer que le sea fiel, que lo salve de su propia lujuria. Pero las mujeres también desean. ¿Por qué tienen que quedar relegadas a la posición de quien controla las emociones, cuida de los hijos,
alimenta el espíritu, el cuerpo y el amor propio de los hombres. Haber nacido mujer es mi tragedia. Desde el momento en que fui concebida, quedé condenada a tener pechos y ovarios en lugar de pene y testículos, a que la esfera entera de mis actos, mis pensamientos y mis sentimientos quedara estrictamente limitada por mi feminidad inexorable. Sí, mi deseo ferviente de alternar con obreros, marineros y soldados, con los parroquianos de los bares, de ser un personaje anónimo de la obra para escuchar y observar, resulta imposible porque soy una chica, una mujer, siempre expuesta al peligro de una agresión. El irreprimible interés que me inspiran los hombres y su vida a menudo se confunde con el deseo de seducirlos, o se interpreta como una invitación a la intimidad. Pero por Dios, yo solo quiero hablar con todas las personas que sea posible y profundizar todo lo que sea capaz. Me gustaría poder dormir a cielo abierto, viajar al oeste, pasear libremente por las noches. Maldito seas, solo porque eres un tío, solo porque nunca has tenido que preocuparte por quedarte embarazada. Me voy calmando, me siento ridícula, estoy interpretando un papel. Lo deseo, sin embargo, oigo una voz que me recuerda que en cuanto una mujer empieza a tener relaciones sexuales, ya nunca se siente satisfecha. Que para obtener pleno placer son precisos tiempo y seguridad, y que se acabó el Smith. Así que me detengo, y sin convicción, le explico lo que pasa. Cuando dejo de sacudirlo, se incorpora y también yo me siento. Se comporta de forma petulante, está ofendido. Muy bien, se aleja rezongando en la oscuridad. Está visto que soy un imbécil por beber y por confiar en una maldita tía. Está demasiado oscuro para ver a dónde ha ido. Lo llamo suavemente. Bill, vuelve. No hay respuesta, no se oye nada. Estupendo, para desquitarse me deja sola en medio del bosque. Me incorporo y empiezo a andar por el camino. Las ramas de los pinos se quiebran bajo mis pies. Está oscuro y me siento extraña. Lo encuentro sentado sobre un tocón, con la cabeza hundida entre las manos, refunfuñando o llorando. Me acerco y me arrodillo penitentemente delante de él. Lo siento. Sigue refunfuñando, ofendido. Te portas como un niño mimado y consentido, le digo. Tú no sabes lo que es, contesta. No puedes saber lo que es cuando te arde todo el cuerpo, cuando te sientes arder por dentro. Muy bien, pues no lo sé. Al final me perdona. ¿Será posible? Tendría que ser tú quien le perdonaras. Cuando nos hemos reconciliado, se echa boca arriba apoyando la cabeza en mi regazo. Yo estoy sentada con las piernas cruzadas, meciéndole la cabeza. Agáchate, bésame. Después de lo que he rechazado, esto es un pequeño favor. Pero me resisto. Agáchate, y su mano empuja mi cabeza hacia él. Le beso, toma mi mano y la desliza hacia abajo. Noto la carne suave y retorcida, y tengo que contener la respiración para evitar que salga un grito, de modo que así es que un chico quiera que lo masturbes.
Retiro la mano, disgustada pero no asqueada. La revelación no me ha dolido, es solo que... Pero tan solo digo, no, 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 no. Tal vez ahora se ha dado cuenta de que solo eres una niña, solo tienes 18 años y regresáis por fin a la casa de la fraternidad. Ya sabes que no volverás a salir con él si te lo pide, pero nunca más podrás volver a pasear ni a estar sola y le odias por haberte privado de eso, de los paseos y de la soledad. Le odias porque es hombre. No volverás a salir con él si te lo pide. Alejandra Pizarnik, 1936, el 29 de abril en Avellaneda, Argentina, muerta 1972, 36 años, 25 de septiembre en Buenos Aires. Alejandra Pizarnik, su nombre ya indica algo. Es un nombre, no es, bueno, argentino, como muchos apellidos argentinos que vienen de otros lugares. En este caso estamos hablando de una familia rusa. Y Pizarnik es más rusa que argentina, porque sus padres son más rusos que argentinos. Y sus valores son más rusos que argentinos. Y ella está dislocada. Y está más dislocada aún debido a que tiene una hermana que es perfecta, es bella, es rubia, tiene los ojos azules, saca buenas notas. Y Pizarnik, esta otra Pizarnik, no saca buenas notas, ni es rubia, ni tiene los ojos azules. Es rusa, pero como del sur. El padre está completamente infatuado de su hermana y no le presta la más mínima atención, cosa que va a resultar fatal para Alejandra. Absolutamente fatal, hasta el punto de suicidarse también, como sus compañeras anteriores, después de haberlo intentado tantas y tantas veces que obligó a Cortázar, su amante intelectual, enamorado por completo, como todos los que hemos leído a Alejandra Pizarnik, de ella en cuanto a poeta, maldita, no maldita o lo que sea, porque es deslumbrante, es de los poetas, las poetas más inspiradas que haya existido nunca. A pesar de esto, está siempre concentrada en su hacer poético. Logra doblegar todas sus emociones negativas, salvo la que le lleva al suicidio, pero eso puede ser lo menor, pero logra que en su obra esté siempre presente un eros poético claramente definido.
despertar a León Ostrow, su psiquiatra. Señor, la jaula se ha vuelto pájaro y se ha volado, y mi corazón está loco porque aúlla a la muerte y sonríe detrás del viento a mis delirios. ¿Qué haré con el miedo? ¿Qué haré con el miedo? Ya no baila la luz en mi sonrisa, ni las estaciones queman palomas en mis ideas. Mis manos se han desnudado y se han ido donde la muerte enseña a vivir a los muertos. Señor, el aire me castiga el ser. Detrás del aire hay monstruos que beben de mi sangre. Es el desastre. Es la hora del vacío no vacío. Es el instante de poner cerrojo a los labios, oír a los condenados gritar, contemplar a cada uno de mis nombres ahorcados en la nada. Señor, tengo 20 años. También mis ojos tienen bien 20 años y, sin embargo, no dicen nada. Señor, he consumado mi vida en un instante. La última inocencia estalló. Ahora es nunca o jamás, o simplemente fue. ¿Cómo no me suicido frente a un espejo y desaparezco para reaparecer en el mar, donde un gran barco me esperaría con las luces encendidas? ¿Cómo no me extraigo las venas y hago con ellas una escala para huir al otro lado de la noche? El principio ha dado a luz el final, todo continuará igual, las sonrisas gastadas, el interés interesado, las preguntas de piedra en piedra, las gesticulaciones que me dan amor, todo continuará igual. Pero mis brazos insisten en abrazar al mundo porque aún no les enseñaron que ya es demasiado tarde. Señor, arroja los féretros de mi sangre. Recuerdo mi niñez cuando yo era una anciana. Las flores morían en mis manos porque la danza salvaje de la alegría les destruía el corazón. Recuerdo las negras mañanas de sol cuando era niña, es decir, ayer, es decir, hace siglos. Señor, la jaula se ha vuelto pájaro y ha devorado mis esperanzas. Señor, la jaula se ha vuelto pájaro. ¿Qué haré con el miedo? Anticipando de sonrisa en sonrisa hasta la última esperanza. ¿Y qué? ¿Y qué me da a mí? A mí que he perdido mi nombre, el nombre que me era dulce sustancia en épocas remotas, cuando yo no era yo, sino una niña engañada por su sangre. ¿A qué? ¿A qué este deshacerme, este desangrarme, este desplumarme, este desequilibrarme si mi realidad retrocede como empujada por una ametralladora y de pronto se lanza a correr, aunque igual la alcanzan, hasta que cae a mis pies como un ave muerta? Quisiera hablar de la vida, pues esto es la vida, este aullido, este clavarse las uñas en el pecho, este arrancarse la cabellera a puñados, este escupirse a los propios ojos, solo por decir, solo por ver si se puede decir, ¿es que yo soy? ¿Verdad que sí? ¿No es verdad que yo existo y no soy la pesadilla de una bestia? Y con las manos embarradas golpeamos a las puertas del amor, y con la conciencia cubierta de sucios y hermosos velos pedimos por Dios, y con las sienes restallantes de imbécil soberbia tomamos de la cintura la vida y pateamos de soslayo a la muerte. Pues eso es lo que hacemos, nos anticipamos de sonrisa en sonrisa hasta la última esperanza. Thank you.
curso o en castellano? En castellano. Bueno. La caída. Música jamás oída, amada en antiguas fiestas. ¿Ya nunca volverá a abrazar al que vendrá después del final? Pero esta inocente necesidad de viajar entre plegarias y aullidos, yo no sé, no sé sino del rostro de 100 ojos de piedra que llora junto al silencio y que se me espera. Jardín recorrido en lágrimas, habitantes que besé cuando mi muerte aún no había nacido. En el viento sagrado tejían mi destino. También Octavio Paz, que escribe también en latín del 62, cosa sobre el árbol de Diana. En el árbol de Diana hay estos fragmentos contenidos, amén de otros. He dado el salto de mí al alba, he dejado mi cuerpo junto a la luz y he cantado la tristeza de lo que nace. Estas son las versiones que nos propone. Un agujero, una pared que tiembla. Solo la sed, el silencio, ningún encuentro. Cuídate de mí, amor mío. Cuídate de la silenciosa en el desierto, de la viajera con el vaso vacío y de la sombra de su sombra. ¿Quién dejará de hundir su mano en busca del tributo para la pequeña olvidada? El frío pagará, pagará el viento, la lluvia pagará, pagará el trueno. Por un minuto de vida breve, única de ojos abiertos, por un minuto de ver en el cerebro flores pequeñas, danzando como palabras en la boca de un mudo. Ella se desnuda en el paraíso de su memoria. Ella desconoce el feroz destino de sus visiones. Ella tiene miedo de no saber nombrar lo que no existe. Salta con la camisa en llamas de estrella a estrella, de sombra en sombra, muere de muerte lejana a la que ama al viento. Memoria iluminada, galería donde vaga la sombra de lo que espero. No es verdad que vendrá, no es verdad que no vendrá. Estos huesos brillando en la noche, estas palabras como piedras preciosas en la garganta viva de un pájaro petrificado. Está este verde muy amado, este lila caliente, este corazón solo misterioso. Un viento débil lleno de rostros doblados que recorto en forma de objetos que amar. Ahora, en esta hora inocente, yo y la que fui nos sentamos en el umbral de mi mirada. No más las dulces metamorfosis de una niña de seda, sonámbula ahora en la cornisa de niebla, su despertar de mano respirando de flor que se abre al viento. Explicar con palabras de este mundo que partió de mí, un barco llevándome. El poema que no digo, el que no merezco, miedo de ser dos caminos del espejo. Alguien en mí dormido me come y me bebe. Extraño desacostumbrarme de la hora en que nací. Extraño no ejercer más oficios de recién llegada. Has construido tu casa, has emplumado tus pájaros, has golpeado al viento con tus propios huesos. Has terminado sola lo que nadie comenzó. Thank you.
Alta. Merini. Gran poeta italiana, y empezaremos a suavizar un poco la noche. Pues sí, porque yo ya estoy muy abajo. Estamos todavía llenos de manicomios, de psicofármacos, de algún intento que otro de suicidio, pero la buena Alda Merini se encuentra en un mundo un poco distinto. Milán, 1931, 2009. Ya menos, ¿eh? Tenemos, pero no solo. Después de sus primeras crisis psiquiátricas, muy duras también, muy tratadas todavía a la vieja manera, va encontrando poco a poco terapeutas y un ambiente mucho más comprensivo. Tanto es así que ella es una de las figuras más relevantes de la antipsiquiatría. Acabó por ser una intelectual que ayudaba a Vasalla a poner en orden sus ideas, ya que todo teórico de verdad necesita alguna experiencia real. En el caso de Vasalla, tenía el as en la manga de Alda Merini. ¿Cuándo quiera, maestro? ¿Qué dice? Contacto real. Se llama La presencia de Orfeo, nos dice: deseo un hijo tuyo que sea una espada reluciente, un grito de gracia sublime, que sea piedra, que sea un joven Adán, levadura de mi sangre, y que resuelva más serenamente esta nuestra sed. Grito a los cuatro vientos mi amor por ti, brotando flores de cada rama cansada, y florecida soy toda, y de cada velo voy estirpando mi luto, porque Génesis eres de mi carne. Pero mi corazón, atravesado por el amor, siente deseo de purificarse vivo. Por ello dame un hijo delicado, un bello y casto zarcillo para asirlo a mi tronco. Y tú, poderoso olmo, tú, padre colmado de toda fuerza pura, cosecharás sombras dichosas de mis luces. Thank you.
No te mires en el espejo. Podrías ver los surcos de pasadas aventuras y la hidra bajo tu mando. ¿Por qué buscas saborear las suaves colinas del ardor, las mimosas del tiempo y tu recorrer las colinas esperando un único amor? El amor, ¡ay de mí! Te ha traicionado por un puñado de conocimiento, por el amor a las palabras de los otros. Por ello, Alda, no te mires en el espejo. Descubrirías que detrás de ti no hay un hombro puro, ese sobre el que se volvía la sangre o el rostro de un tiempo infeliz. Detrás de ti, la nada, una tumba que grita sobre el destino. Detrás de ti, la mano circunspecta del ángel que te engaña. Te engaña desde siempre, hablándote de la anunciación. Ángeles azules, los círculos de sus alas felices, ¿los he visto acaso en mis sueños? ¿O sí, cuando te amé, cuando he deseado poseerte, oh dulces pináculos del paraíso, las selvas de la turbación, cuando alma abierta en ellas me adentré, lacerada de amor, oh los síntomas de los ángeles de Dios, los dolorosos beneficios del corazón, alma abierta, restaura las alas. Hacia adentro viajo, a lo inmenso, y lo inmenso perturba mis pestañas. He visto un ángel dulce aferrar tu dulce arroz y llevarlo a mi boca. Tantas cosas se entienden ahora. Bueno, bien poco puedo decir de María Zambrano que no se conozca ya, ¿no? Es una de las grandes absolutas de las lenguas y las literaturas hispánicas, aunque su lengua excede lo hispánico para irse, no se sabe bien hacia dónde, puesto que es libérrima, es un pensamiento en acción, es una sensorialidad del pensamiento, pero también es una gran poeta.
vi que era poeta cuando antes de que saliera este libro de poemas, dentro mismo de sus textos y sobre todo en sus delirios, que es una de las magistrales obras de María Zambrano, que está en el sexto tomo de sus obras completas, donde habla de sus pensamientos ya descarnados de toda vigencia. Los llama delirios y punto. Esto es mi mundo y ahí dentro cuenta sueños, cuenta poemas, retazos de diarios y hace una miscelánea que me parece fantástica. Pero veámosla en versión poeta. Y nada te pido. Sí, quiero ser tus alas caídas. Ahora, llanto, lluvia de lágrimas por mí, porque tú me lloras, lloras mi no ser, porque me sientes amantísima a tu lado. Soy tu fealdad, tu impotencia extranjera a ti confiada. ¿Cómo te peso, yo, la invisible? Soy tu piedra, el aceite que unta tus alas, tu rémora. Y en instantes infinitos, tu desesperación, oh ángel, seré tu infierno, eterno retorno de tu ligereza por mí aprisionada, como una oscura cosa me ofrezco a tus pies para ser quemada, ahumada, víctima necesaria de tu libertad. No me dejes existir, pues que te peso, tú me mides, soy tu irreductible, ¿hasta cuándo tu condena? Solo la nada, óyelo bien, mi alma, duérmete, aduérmete en la nada, si pudiera, pero hundirme. Ceniza de aquel fango, oquedad, agua espesa y amarga, el llanto hecho sudor, la sangre que en su huida se lleva la palabra y la carga vacía de un corazón sin marcha. De verdad, es que no hay nada, hay la nada, y que no lo recuerdes, era tu gloria. Más allá del recuerdo,
en el olvido, escuchan el soplo de tu aliento. Mira en tu pupila misma, dentro, en ese fuego que te abrasa, luz y agua. Mas no puedo. Ojos y oídos son ventanas. Perdido entre mí mismo, no puedo buscar nada. No llego hasta la nada. Que se inclina buscando sus raíces, el horizonte, ese fuego intocado, ¿se piensan o se sueñan? El mármol fue ave alguna vez, el oro llama, el cristal, aire o lágrima. ¿Lloran su perdido aliento? ¿Acaso son memoria de sí mismos y detenidos se contemplan ya para siempre? Si tú te miras, ¿qué queda? Para que en él se haga el espíritu. No hay que hacer el espíritu tal como en el romanticismo algunos incurrieron. No hay que hacer el espíritu, sino el vaso. Ser vaso vacío y resistente hacia afuera,
sin forma hacia adentro. No hay que hacer la forma, no hay que hacerse espíritu, no hay que darse forma trascendente, no hay que ser forma. Saliendo ya de las angustias, aunque es la de los barrotes, quizá porque de las angustias no hay salida. La angustia, no hay salida. Con la angustia se puede hasta reír, bailar, danzar, pero sin ella no se puede hacer nada. La libera alegría, luz del verso corto, quizá el mejor verso corto que haya jamás existido. Viajera, extrañamente pareja feliz hasta el final de otro escritor con el que no hubo competencia. Extraño equilibrio en los tiempos. 1948 es el comienzo de la antología. Ella nace en 1924, un 12 de mayo. No es una casualidad. Es la fecha de mi cumpleaños. Claribel, alegría. Mi paraíso de Mallorca. Noches en mi paraíso de Mallorca surgen nuevos fantasmas, oscuras quejas enredadas al canto de los ruiseñores,
llantos de niño, miradas de 20 años ya marchitas que me opacan el cielo. Es verano y el mar está tibio y huele a algas y hay deseo en las cuencas de tus ojos y otro oleaje verde de otro mar de mi infancia me golpea en el pecho. Un 22 de febrero por la tarde, al otro día de morir Sandino, y yo no sabía quién era Sandino, hasta que mi padre me explicó mientras saltábamos sobre las olas y yo nacía. Fue entonces que nací, como Venus, vi por primera vez la luz entre la espuma. Antes era una hierba, una espiga alocada que flotaba en el viento, un par de ojos incontaminados y vacíos. Salí del mar, mi mano entre la mano de mi padre, odiando al ministro Yankee y a Somoza, y esa misma noche hice un pacto solemne con Sandino, que no he cumplido aún, y por eso me acosa su fantasma, y llega hasta mí el hedor a represión, y no solo es Sandino, hice también un pacto con los niños pobres de mi tierra, que tampoco he cumplido. Cada 5 minutos muere de hambre un niño y hay crímenes y guetos, y más crímenes que a título del orden se cometen, de la ley y del orden. Y aunque el mar esté tibio y yo te ame, mi paraíso de Mallorca es un cuarto cerrado y todas las noches se puebla de fantasmas. Si sabes que al día siguiente de tu muerte empezó el éxodo en Bellá. Primero una pareja de jóvenes amantes, después una muchacha que corrió por las calles arañándose el pecho y luego aquel poeta de mirada sonámbula que recogió tus últimas palabras. Con cada uno de ellos algo de ti se iba. Nos iban despojando de tu voz, de tu forma, y poco a poco los que nos quedamos en Bellá empezamos a no querer salir, a evitar el café de la esquina donde tú te sentabas a leer. Era difícil mirarse a los ojos, con tu muerte allí, rondando entre nosotros. Sin ti, sin tus más íntimos amigos, solo la incómoda presencia de tu muerte que nos nublaba las palabras y nos hacía hablar en frases huecas. Ahora todo está más claro. Se ha alejado tu muerte y has vuelto tú a rescatar tu imagen. Y me río contigo cuando les hablo a los becerros, como tú me enseñaste, y ellos me responden y otra vez todos vamos al café y los amigos empiezan a regresar y los miramos a los ojos y allí escondida está tu imagen sin la incómoda presencia de tu muerte. Thank you.
mis pasos en la acera de una taberna oscura llegan ecos de tango, de milonga, olor a vino agrio y a tabaco. Me apresuro a la esquina, a la luz de neón que parpadea. Una voz me detiene, una pregunta. El rostro se ilumina y es azul, se vuelve rojo, grana, mientras busco en mi bolso la cerilla. Una máscara blanca que me observa y se vuelve morada. Es tu verdugo, Roque. Lo ilumino de cerca y solo es un muchacho aún imberbe que con facciones laxas me sonríe. La luz de nuevo azul y ya se aleja. Es tu verdugo, es él y no me atrevo y lo dejo pasar y me avergüenzo. Es la luz de la ironía. Las mujeres de Rubens. Titánides, fauna femenina, desnudas como estruendo de toneles. Hacen su nido en lechos aplastados y duermen con la boca abierta en forma de chillido. Sus pupilas han huido hacia el fondo y penetran al interior de sus glándulas, desde las que gotea levadura como sangre. Hijas del barroco, se infla la masa en la artesa, se llena de vapor los baños, se ruborizan los vinos, por el cielo galopan puerquitos de nubes, relinchan las trompetas ante el peligro físico. Oh acalabazadas, oh excesivas, duplicadas al rechazar los vestidos, triplicadas por la impetuosidad de la pose, grasosos platillos de amor. Sus flacas hermanas se levantaron antes de que alboreara en el cuadro, y nadie las vio avanzar en fila por la parte trasera del lienzo. Desterradas del estilo, con las costillas contadas y pies y manos que parecen de ave. Con sus homóplatos salidos intentan levantar el vuelo. El siglo XIII les daría un fondo dorado, el XX una pantalla color. El XVII, en cambio, no tiene que darle a las claras. Pues hasta el cielo es protuberante, protuberantes los ángeles y protuberante Dios. Un bigotudo febo que en un corcel sudoroso irrumpe en una alcoba hirviente. Tal desamor que merecen un milagro. Un rayo desde una nube alta convertirse en piedra. 2 millones de ejemplares de la mitología griega y no hay salvación para ella ni tampoco para él. Si cuando menos alguien estuviera de pie junto a la puerta. Si cualquier cosa apareciera, cuando menos un momento, y desapareciera. Algo triste, optimista, de donde sea, de ningún lado, que provocara risa o miedo. Pero no va a pasar nada. Ninguna espontánea improbabilidad. Como en un drama burgués,
será una separación correcta hasta el final, no honrada ni siquiera por un hoyo en el cielo. En el fondo inconmovible de la pared, deplorables el uno para el otro, están de pie frente al espejo en el que no hay nada más que un consecuente reflejo. Nada más que el reflejo de dos cuerpos, la materia está todo el tiempo en guardia. Qué larga, amplia y alta en la tierra, en el cielo y a los lados, cuida de los destinos innatos, como si por un corzo inesperado en este cuarto tuviera que desplomarse el universo. Esqueleto de dinosaurio se yergue ante nosotros. Queridos amigos, a la izquierda la cola hasta un nunca acabar. A la derecha el cuello hasta otro. Distinguidos camaradas, en el centro cuatro patas que se atascaron en el fango bajo la colina del tronco. Amables ciudadanos, la naturaleza no se equivoca, pero le gustan las bromas. Fíjense ustedes en esa pequeña y ridícula cabeza. Señoras y señores, una cabeza así no pudo prever nada, y por eso es la cabeza de un monstruo extinguido. Venerable congregación, muy poco cerebro y demasiada hambre, más estúpido sueño que razonable temor. Honorables visitantes, en ese aspecto nuestra condición física es mucho mejor. La vida es hermosa y la tierra es nuestra. Ilustres delegados, un cielo estrellado sobre la caña pensante y la ley moral en ella. Distinguida comisión, sucedió una vez y tal vez solo bajo este único sol. Alto consejo, qué diestras manos, qué elocuentes labios, cuánta cabeza sobre los hombros. Suprema instancia, cuánta responsabilidad en el lugar de la cola. Pasado milenios desde que me llamaste arqueología. Ya no necesito ni dioses de piedra, ni ruinas, y en ellas claras inscripciones. Muéstrame, tú no importa lo que sea, y te diré quién fuiste. Algún fondo de algo, y de algo la tapa. Una pizca de motor,
el cuello de un tubo de rayos catódicos, un trozo de cable, dedos esparcidos. Puede ser incluso menos y menos todavía. Con un método que no podías conocer entonces, sé despertar la memoria en innumerables elementos. Las huellas de sangre son para siempre. La mentira brilla. Resuenan las claves de los documentos. Salen a la luz las dudas y las intenciones. Si quiero, porque de que quiera nunca podrás estar seguro, echaré un vistazo a la garganta de tu silencio. Leeré la cuenca de tu ojo qué vistas tenías. Te recordaré con todo tipo de detalles. ¿Qué esperabas de la vida, aparte de la muerte? Muéstrame tu nada, la que ha quedado de ti, y reconstruiré con eso el bosque y la autopista, el aeropuerto, la infancia, la ternura y la casa perdida. Muéstrame tu pequeño poema y te diré por qué no surgió ni antes ni después. Ah, no, me interpretas mal. Llévate ese ridículo papel con letras. A mí me bastan para eso tu capa de tierra y el desde hace mucho, muchísimo tiempo, volátil olor a quemado. Alusiones que se hicieron en este fantástico e inolvidable seminario entre amigos aquí, donde se le escapó a Lisímaco que no es fácil hablar de la belleza y que la belleza a veces ha sido exterminada por nuestra sombra, por todos los detalles que ahí prosperan, ¿eh? Por las pérfidas, por los titanes y por todas las presencias innumerables que hay ahí. Por aquí tenemos, para despedirnos, a Rosa París. No es pariente de nuestra París porque esta no es mallorquina. Es una mujer de los años 40, una poeta maltesa, que es bastante curioso. Es una persona muy humilde, hija de, no tuvo estudios superiores, hija de artesanos de la cestería. Pero bien pronto, aunque ella aprendió el oficio, lo aprendió también que tenía algo de don de gentes y viajó un poco por aquí y por allá, siempre volviendo a Malta. A partir del 2005 nadie sabe dónde está. Se largó en un viaje que parecía de los normales por las estepas rusas y no se sabe más. No sabemos si encontró pareja o encontró la belleza que escribió por ahí en los años 90.
no haberme equivocado demasiado en la traducción del italiano. Existen conceptos sólidos y conceptos líquidos, conceptos aéreos y conceptos terráqueos, conceptos comunes y conceptos insólitos, pero los hay también que escapan a cualquier definición, a cualquier fuerza dirigida a captar. Así es la belleza, la reina de lo precario y de la carencia, de la incompletud, de la verdad a secas, así, sin mayúsculas y sin más pretensiones, que poder mencionar aquel témpano colgante de una rama de árbol en el noreste noruego, muy cerca de la frontera sueca, o este aspecto de las olas en clara reverberación sobre las aguas cristalinas de Cayo Cangrejo. La belleza, pues, es presencia inacabada e inacabable, sol del estar ahí, luna de nuestras humanas ausencias, es el canto de la alondra y la quietud incontenible del océano, el rubor del esquisto en una cueva de la agar y la oscuridad abisal de tu velo innombrado. Belleza es también el arte de la pérdida y el arte que se despliega del éter de las musas, inspiradoras y aun instigadoras cuando se derraman por la materia que elaboramos con nuestras manos. Es el silencio, el imperioso imperial silencio que nos acoge en cualquier momento del día, estación tras estación, de una experiencia a otra. No puede decirse de ella que sea invisible, pero tampoco visible. Su aroma se percibe solo si estamos muy cerca, mas a su vez se desvanece, se disipa como la lluvia de verano al creer capturarla entre las manos. Diosa de la precariedad, de todo lo efímero, diosa de lo pequeño, ninfa de lo humilde, hay mucho color en ella, vaya si lo hay, y cómo se siente, pero es color discreto, puede que de acuarela, o quizá golpe de lápiz o de óleo, mas no impone, no se impone, porque menciona, porque no hiere, porque dibuja posibilidades, las cuales, para ser, para encarnarse, deben fecundarse en otro, con otro, el otro. Y así resulta un color que no impone, sino que alumbra o que sugiere, mensaje encerrado en una nómada botella entre mares, hasta más allá del mar, esperando una escucha. Color de pura luz, de pura luminosidad, previa al brochazo, previa a su suspensión de sonido, preludio de hambre, pues la belleza siempre es preludio o epílogo, está más acá o más allá de la partitura, del contacto de piel, de la personificación de la imagen. La vemos aparecer aún antes de los actos, como aquella inmensa tensión muscular y nerviosa, decidida y tremulante del David de Miguel Ángel, presto a arrojar el guijarro contra la frente del gigante. Pero la vemos también después de culminar los actos, en la calmada aceptación de la derrota, en ciertas capacidades de saber morir o de hacerse mortal, como tras el complejo diálogo con la insigne serpiente, tras el paladeo del ansiado fruto, o después de la expulsión, después del primer disparo del tiempo, cuando ya no hay marcha atrás, y contemplamos maravillados y estupefactos primero el ocaso y luego el perecer del mito del eterno retorno, y sentimos cómo se abaten a nuestras espaldas las puertas del paraíso con estruendoso portazo para siempre. Au revoir. Thank you.
Bueno. Faltan dos finales todavía. Es un falso final. Y ahí comienza otra historia. Otra inmensa tensión se despliega. Belleza es el continuo desplegarse de la vida, esbozo tras esbozo, tentativa tras tentativa, una caída y un levantarse tras otros. Podemos advertir o sospechar sus vínculos con la naturaleza, pero siempre que lo natural no esté reñido con lo consciente, con este resplandeciente saber de estar ahí, en la responsabilidad de ser. Existen versiones estéticas y existen versiones naturales, versiones descriptivas y versiones mitológicas, porque nada sobre ella puede ser conclusivo. Tiene tanto de quietud como de viaje, tanto de aceptación como de revuelta, y así vaga sin confundirse con la materia por los confines del universo, sin superarla tampoco, como si de un modo intersticial manifestase su suave pulsación, su decidida y osada pulsación. ¿Acaso no habla de las flores, de las auras de los recónditos manantiales? ¿Y qué decir de ciertas albas, de ciertos crepúsculos que se adormecen y ahogan en el inmenso violeta? De vez en cuando se oye a su respecto algunas adjetivaciones alrededor de su ligereza o de su contundencia, pues la belleza abraza estos y otros opuestos, aunque se resiste también a ellos, y no por espíritu de resistencia, que por otro lado no le falta, sino porque se erige sobre la aceptación de ambos. ¿Una ligereza contundente? ¿Una contundencia ligera? Palabra y silencio tratan también de definirla, de rodearla con su concepto. De hecho, cualquier palabra puede llegar a ser bella, pero ninguna palabra es de por sí bella. Como si la belleza requiriese algún tipo de aliento más, una brisa especial, una determinada atmósfera o una enorme libertad de acción para abrir de par en par sus alas y echar a volar. La belleza es un ente enormemente compilativo, por lo que agrupa y abraza, y enormemente restrictivo, sobre todo por lo que enmudece, ya que enmudece el orgullo, la pasividad, la bandera, así como la indiferencia, la precipitación, el vano por exagerado relativismo. Prefiere el campo abierto a los altares, a los marcos, a las cadenas, flor silvestre que no admite domesticación, sombra singular y única que no se avergüenza, que no se teme, que aguarda pacientemente el alba segura de su destino. Amor de amores, sinceridad de acero y de miel, capaz de afrontar tormentas y torbellinos, guiada por la ilusión, casi inmune al desconsuelo, compás que traza el rumbo de todo náufrago hacia puerto seguro, o que desconcierta con finas tretas a los engreídos, a los protervos, a los ventajistas. Atisbo de realidad, más que realidad entera, acompañante fiel del amor, del dolor, de la compasión. Tuyo es el reino de lo sutil, de lo que tiene aguante, de lo que aún flexible no se puede doblar, porque no tiene doblez, pues la naturaleza primordial de las cosas no admite lo ambiguo, sí lo incierto, lo precierto, pero no lo ambiguo. Suave reina de la foresta original, tu presencia se adentra por los meandros del tiempo y se recoge en un aquí perenne, ubicuo y políglota. La libertad es contigo. Amén. Un momentito, hay que tirarlo aquí esto. Las cosas completas. Thank you.
gracias.